Dua kita di lamun banan hanya nyokaulu ibu azin mangkoka tapi kasudahannya sampai jua pandai bangga udah menimba indah bapilu karena isabala jantung hati iman di dado diguncang nasi jual kaji madu jual kaji yang garam dan kulit yang bawa abang dan hati lada pernah tahan waktu janganlah kadirin yang jotak takkan bisa lo cari tanpa Mangkodenai manggale padi datang nyoy dari Cino olah kare sonai oi di manyo kini mangkodenai Pak Haji Balengga diri sayang kedua
ndak bantu anak lampu anda ulu indah coiko de ala tanpa nan mudo gantinya dia semua barang itu anak-anak anda semua saja kaki curina karang di malade mereka picayo mereka picayo baik terima kasih. Diulang balik atanyo kapa aji balik oi nana biaso kareson lai ado itu laro juo manantinyo de urang jambi nyawan yang pulau indah anak kapal bali jawi tambali gambir Alati bola jide ibu soeban kami saja indu ala pandai main pesku kami nanjangkan lagi juga saja lagi juga saja masuk kami oi nako nyampang udah makan haji eno lama makannya beko nyuka kan gigi cino di mana ini nyotini ada dia namanya itu kalau mencari apa aji kadinginan raso kadake inyo denai duduk kini ko lai mulia dekareson sama lamko oh lalai rusu den dinyo kadenai kata anyu kana memang dosa kutawi itu kita cuma berteman saja. Yalah, itu tinggalkan kasinggalang ayat.